Wéi fënns de dat hei? Geet déi Jupe mir? Jo, super, déi geet dir ganz gutt. Déi kanns de op der Aarbecht an owes undoen. Jo, dat stëmmt, mee ech si mer net sécher. Ech fanne se e bëssen ze grouss. Mengs de, ech soll eng Gréisst drënner umoossen? Hm, ech weess et net. Weess de wat, ech gi se mol am 38 sichen a bréngen der se an d'Kabinn. Du kanns jo och emol eng aner Faarf probéieren. Nee, déi aner Faarwe gefale mer net. Ech giff awer gär eng rout Box probéieren, vläicht déi niewent dem Regal mat den Accessoiren. Hm, ganz am Eescht, Emma, déi Box gefält mir besser. Jo, mir och. Ech hu jo och scho vill Juppen an ech géif mäi Stil gär e bësse veränneren. Hm, ech hunn eng Iddi, probéier mol eng schéi Blus derbei, déi mat de kuerzen Äerm ass flott. Wéi eng Blus? Ah, déi do! Jo, firwat net, déi ass wierklech flott. Mee déi ass aus der neier Kollektioun an ass ze deier. Dat ass dach egal, du keefs dir jo net oft nei Kleeder, kuck einfach net op de Präis. Du hues Recht, firwat net? Ech huelen d'Box a moossen d'Blus un. Gees de mer déi siche wann ech glift? Hei, wann ech glift, mee dee Stoft ass awer ze dënn, nee? Keng Angscht, déi Blus gefält mer net wierklech. Ech kéint se jo och mat engem wäissen T-Shirt drënner undoen. Wann s de mengs, wëlls de nach eppes aneres probéieren? Nee, mee fir mäin neie Stil brauch ech och nach nei Schong déi derbäi passen.